Ара, ну чай ха? А, хьажи бу мо, а, вай, районе бу мо, С самого утра в доме Гандалоевых гости. Семья встречает их с радушием. В этом основной посыл праздника Ураза-байрам. Разделить угощение после длительного поста со всеми, кто придёт с визитом. Сказать добрые слова, подарить подарки. Больше всех достаётся маленьким. Надеть самую красивую одежду и поставить на стол самые вкусные угощения. Мархаш для Карши Гандалоева — один из любимейших праздников. Это три дня объединения и общения, говорит мужчина. Семья Гандалоевых встречала Ид аль-Фитр даже в стеснённых условиях в Казахстане. Из истол мича беза дале, нах бий, шоайла безаш, шоайла безаш, чам болаш. ДегӀа аз бакъдар аьлча, цига из шоайла безаш хилара, цига Дала мича беза дале, вай паргӀата дехас. ХӀана аьлча цигара саг вӀаший бӀаргавайре, мара бетталуш. Ӏале, лай дела, хьо бӀаргавайна ма хоза хет сона яхар. Иззал хало йолаш, из леа сискал йоацаш, иштта бар вай цигара нах. На протяжении месяца мусульмане со всего мира держали пост и помогали нуждающимся. Хади Долова, несмотря на возраст, тоже постилась весь месяц. В Рамадан женщина чувствовала общность со всеми правоверными, а праздник разговения Хади любит проводить пышно. Ещё за несколько недель до начала Мархаш семья закупилась продуктами для приготовления явств: мясо, фрукты, рыба, орехи и множество десертов. Всё, чтобы порадовать гостей. Хоза хьаихаб нах. Маьрша лелабеш берригаш. Дала дукха боахаболба уж. Хоза, хоза бохкар хиннад, бахар хиннад. Са сай бараш мехкарий кхоана боагӀаргба. Цар дезал хургба, цар дезал боахаргба. Цар дезал ихаб. Мехкарий кхоана боагӀаргба, Дала аьнна дале. Во время Мархаш не следует заниматься домашними делами, сельским хозяйством, а также не стоит портить отношения с родными и друзьями. В праздник разговения разногласия в исламе порицаются. Впрочем, быть терпимым к друг другу в религии предписано всегда. Оаха фу даьд аьлча, массанахьа дий хьона, Дала малх къоабал долда, бусалба мел волча сага, ер малх кхаьбачунна Дала яхай де, юха маьрша доагӀалда массанена, воккхачунна, зӀамигачунна, цига денз дӀахо Ӏо вай баха лела кегий нах маьрша цӀенах кхеталба яхар цига дуӀа деш, иштта цхьацца хӀамаш леладаьд оаха. Дала марха къоабал долда, цхьа дӀа хьийга вале, маьле зойла. Ха а де, маьрша доагӀалда. Дала маьрша лелаб, ха а де, ха а юхаду, маьрша йоагӀийла массанена. Среда — крайний день празднования Мархаш. В Ингушетии он традиционно считается женским. В этот день уже прекрасная половина собирается в гости, чтобы поздравить друг друга. Хава Гайзикова, Асхаб Белокиев, Новости 24.